Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. Thank you so much. Thank you so much. Yes, let me recognize all the provinces that are here. Free State, KZN, Gauteng, Mpumalanga, Northwest. Be greeted, saints. Be greeted, saints. And make sure that if it is your first time here, make sure that you subscribe so that you won't miss any of our upcoming uploads. So thank you so much, saints. Thank you so much. Yes, and our gatherings on the 31st of January, we'll be in Soweto, Meadowlands, Zone 6, and noma ungathi Ivukula Street. We'll be inside the school named Inkonjane Primary School. You're all invited. Can you all come and then we pray together, saints? Thank you so much for tuning in. But before we start, I would like us to pray and then we get straight to our today's conversation. And today we have our new guest, osivakashela for the very first time. Heavenly Father, we thank you Thank in you, the mighty name of Jesus Baba Christ. uNgcwele. uNkulunkulu wethu namandla onke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Let your power, your favor locate each and everyone. uNkulunkulu wethu oyingcwele osibukelayo namhlanje. In the mighty name of Jesus, we pray even for this conversation. We pray, your Father, let it touch each and everyone. uNkulunkulu wethu oyingcwele osibukelayo lapha ekhaya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu ke ngamandla akho amangalisayo. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. My brother, greetings. Greetings in the wonderful name of Jesus, Babu Dlamini. All right, bhuti. Ngiyaphila ngomusa. Siyaphila mfowethu. Thank you so much ukuthi uze uzofike la dala ukuthi communicate sekuze kwenzeka namhlanje. Yeah, nami ngibonga uNkulunkulu ukuthi he has granted me this opportunity to be here. Yes, sir. It is a great privilege ukuthi ngibe lana and I thank the Lord ukuthi he has made it possible. Thank you so much, my brother. And even for those who are seeing you for the first time, maybe if you can give them your introduction. All right. My name is Teboho Nale. I'm from Free State in Metsimaholo, Orangeville. That's where I am pastoring. I am 26 years old and I'm born again. Ngisindisiwe ngithethelele izono. So ukuthi ngize lana, I'm here to give the real testimonies of my life ukuthi uNkulunkulu ungithathe kuphi. And to prove that God is real, God is working, and uNkulunkulu unabantu bakhe ababekile for a certain purpose. So as young as I am, I'm here to speak about the second chance that God gave me as young as I am. Hey, my dad. Yeah. So who introduced you to the gospel or to Christ, so to say? All right. Mina lapha ku evangelini I was quietly ignorant to the gospel. I never believed in God and since at home it is a Christian family, baye bangitshela ngoNkulunkulu, but I didn't listen. So they took me to churches and I have heard a lot of sermons, but I didn't listen. So until I listened to the sermons zaka Babu Gumbi and NJ Sithole. That's whereby lento le iyangithinta and then it became easier when I met God in ethendeni ka Back to God eyafika eTweleni. Then that's whereby I gave my life to Christ. Yes. Maybe asingene straight ke kwi testimony yakho kanye kwinkulumo yethu yanamhlanje le esilethe lapha namhlanje. Sithe masikhuluma laphana wangi highlight about impilo yakho nje in the past ukuthi uNkulunkulu kulande kuphi. uNkulunkulu wakubeka kuphi lapha namhlanje, njalo njalo. And wagcina uhlangana with the late ubaba uDokotela SD Khumbi. May his soul rest in peace, continue rest in peace. Washo ekuthenini ukuthi waba nendlela ukuthi ugcine ube ne-encounter naye, waba umuntu nje wathanda iministry yakho, wathanda nawe uqobo lwakho. Maybe mhlawumbe awusithathe usibeke from ekuqaleni kwakhona kuze kufinyelele la, isizathu esikhulu nje, the basement reason for you to be here. All right. No, kahle kahle bengikhonza ko local yaseTuweleni. So bengumu like i calling yami, I'm an evangelist. Umuntu oshumayelayo. I started preaching at streets. Ngashumayela khona and then esontweni they recognized ukuthi ngine calling. And then until ke ngiya esontweni, ngiloku ngiqhubeka kanjalo ngikhonza, and then ke uNkulunkulu wafika kimi, and then uNkulunkulu ukufika kwakhe kimi wangitshela ukuthi, "Mntwanami, I have chosen you for this generation." But I did not understand how, and then until I went through a lot of sufferings and ngangena kuma drugs, ngabhema inyaope, impilo yami yamosheka, ngaphila ubugebengu, ngaphila ngalahleka, ngaphila impilo yeswe. Then until I ended up being a street kid, bengihlala eVereeniging, ngiphila njengabanye abantu laba ababhemayo, and you cannot even recognize me ukuthi this is somebody that we know, umuntu lo uye wasindiswa, uye wamazi uNkulunkulu, because it happens along the journey, when there is nobody who is supporting your calling, uya backslide. Then so from my backsliding, that's where I learned indlela zikaNkulunkulu. Then that's where I begin to understand my purpose, and that's where I begin to understand who am I in Christ. So sometimes kwenzeka ukuthi sikhonze, siye enkonzweni, sihlabelele, sicule, but we do not know what role should we play in the body of Christ. So until whereby in 2021 ngashawa umphakathi, and umphakathi wangishaya close to death. And then the time I was on the floor, my soul was about to leave the body. Then I made a prayer to God, ngathi, "uNkulunkulu, ngicela ungiphe i second chance." Then uNkulunkulu wathi, "If I give you the second chance, what will you do for my kingdom?" Then I made a covenant, ngathi, "uNkulunkulu, I will serve you for the rest of my life." Then I was admitted in Baragwanath Hospital. Then that's where God began to visit me, angilungisa, wangitshela ukuthi, "Your character is broken, so you need to know me more, ngiyazi uNkulunkulu." So since from ngiphuma lapha esibhedlela, then I ngafika ekhaya, umphakathi wangiphinda futhi. Yo. Ngalimala, then bangisusa ke, bangibeka eFree State. Ngahlala eFree State, khona omunye umama, she adopted me, ngahlala naye, and because my parents bebahlulekile, bebangayazi ukuthi bazongenza njani because of my situation was bad. Amaphoyisa ahlulekile, ama social worker ahlulekile, wonke umuntu ozamile nje ukuthi impilo yami ibe right, baye bahluleka. Ushawelani? Ukushawa kwami is because I was in deep into drugs. Yes, so uNkulunkulu ukungisindisa kwakhe, ngabona ukuthi uJesu uyakwazi ukumkhipha umuntu kuma drugs. I never went to rehab. I never went to any social worker or to any therapy to help me ukuthi ngiphume ema-drugsini. Ukuconfessa izono zami kuNkulunkulu, that's what delivered me ukuthi ngibe umuntu lo onginguye namhlanje. So my exactly point is that the time I pray to God, asking God, why am I going through lot of situation? UNkulunkulu wathi kimi, "Wena mntwanami, you are chosen for this generation. Uzonceda abantu abangaphakathi kuma drugs. I have installed a great anointing inside of you ukuthi mawuhamba uyokhuluma nabantu abanjalo abafana nawe, they will able to listen." So until I recovered, after I have recovered ke, ngaqalela ke ngaphindela ukushumela ezikolweni. The mangishumela ezikolweni, ngathola i-call from go Dr. Esti Gumbi. U Dr. Esti Gumbi wangishayela i-voice note, wathi kimi uyacela ukuthi ngihambe ngiye endaweni yaseMetsimaholo and uzwile ngokuthi ngibiziwe, but kodwa my calling has been delayed because no one attended it. So yena ucobo lwakhe ucela ukuthi bayongibeka eOrangeville, bayotesta this calling ukuthi ngempela uNkulunkulu ungibizile na. So ngasuka ke from Reitz, ngayohlala eOrangeville in 2023. Then ke ngaqalela ke ngathandaza, ngafuna ubuso bukaNkulunkulu, ngacelela ukushumayela indawo le yonke. uNkulunkulu wayiguqula, ngabona izimanga, ngangena emakhrichini preaching to young souls. Leya message leyokuthi uNkulunkulu ungibizele this generation, ngayibona ngoba esikolweni mangingena abantwana bebagijima baza eassembly. Ngaphindisela iChristianity kuma-creche, ngaphindisela iChristianity esikolweni, ngaphindisela iChristianity emsebenzini kuma-CWP. Every day yaba impilo yami ngokushumayela. So umpostola waphinda wangishayela i-voice note, wathi uzoza nobaba uthwala eMetsimaholo. Wafika ngeyi-30, he arrived, and ngaleso sikhathi i-condition yakhe, it was not good. Waza ke eMetsimaholo, wazongikhulekela, wathola abazalwane, because when I came there, there was no saints, there were no people in that church. The building was bemoshakele, but God restored everything. So ubaba uGumbi wakhala wathi balethe itende eOrangeville, baletha abafundisi abapowerful, baza nabothwasa, but bekungekho bandla. Babeka nabo mamkhanyile, they were there, but there was no church. But since uNkulunkulu wabeka mina kule ndawo and mina ngenzelwanga imvuselelo, kodwa nali ibandla likhona. So wangikhulekela ubaba uGumbi, wathi kimi uNkulunkulu ungiphathisa into enkulu. So he prayed for me and then he promised ukuthi uzohlangana nami, then uNkulunkulu yaba uyamkhumbula on the 14th of July. Yaba ke siyaya somngcwaba ke. So ukusindiswa kwami, like the lifestyle that I've chosen, the Christian lifestyle that I'm living, it helps a lot of people because insindiso enezenzo, ene character, and it made an impact kumkhanselara and ne community everywhere, at schools, ema school programs. When they do anything, bacela mina because of what God has done in the community. So. I have won a lot of young people in Orangeville. Orangeville is a small place. Orangeville is a place that is not recognized. Orangeville is a place where there is no development. There are no things and there are no activities. Because I remember I've done concerts there that recruits young people to God. I have also invited pastors. I've done revivals there. So they were so inspired with my life ukuthi I'm so young. I'm 26 years old. But into lezo uNkulunkulu angisebenzisa ukuthi ngizenze lapha, zinkulu they are beyond my age. So this testimony of mine, ngithanda ukuthi abantu abasha bayazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila. God exists, God is real. And nami I'm still amazed, my parents today bayakwazi kungikhomba ukuthi this is my child. So mababona, I've got invitations from both Sammy Malite, they call me. Ubaba Sammy Malite once invited me to his church. So when I arrived there, they thought ukuthi basilethele umntwana uzothini. So when they listened to my preaching, a lot of people, they were so touched. And they were wishing ukuthi bebaletha abantwana babo ukuthi ngikhulume nabo, maybe they will change. So that is my testimony ukuthi I want to carry on preaching the gospel and bringing changes to young people and bringing changes to young soul, because what God taught me ukuthi uSatan akanandaba ne-age yakho. What he is after, it is the purpose le uNkulunkulu akuphathele yona. So abantu ababhema ama drugs are the stars, are the solution of the world. Ukugula okukhona emhlabeni, there are doctors there. So nami I did not know ukuthi I'm a pastor. I did not know ukuthi I have this calling yokuba umfundisi. And when people bangibheka, babheka la uNkulunkulu, like ithi ngithi I've got the places where they know my lifestyle, Twele Mafahlaneng. They know my lifestyle, my previous lifestyle, ukuthi how did I look before. And then I've got Raids, they know my lifestyle. I've got also Lenasia South, they know my lifestyle. I've got also Orangeville. But now, since I live the Christian life and it inspires the whole people, and abantu abaninzi, my friends la ngikhule nabo, they look at me as a role model. They look at me as somebody who can change them. So the solution of everything in this world, it is Christ. Eish. If you are not born again, if you don't you have not made a decision ukuthi ufuna ukukhonza uNkulunkulu, ufuna ukuthatha isiphambano sakho omlandele uNkulunkulu, and if you have never made that decision, ngeke ulunge kule on this journey. So the journey of a Christian, it must be your lifestyle, Correct. Your daily lifestyle. Correct. So nami abantu they were shocked bengigcoka ipoti, ngihamba njengomuntu otshontshayo. But since I met Christ, my lifestyle changed, my environment changed, and ukukhuluma kwami, inkulumo zami zinonhlonipho ngaphakathi, and I've got usizo ngolithola easy. I'm no longer living the old lifestyle. So what is important is that when you are born again, you must completely be divorced to the kingdom of darkness and be devoted to the kingdom of God. And when you are at the church, you must be an example to everyone in the church ukuthi enkonzweni you need to serve. Yabo, so into engincede kakhulu is to attend the church, is to attend the services, is to read the word of God, is to be committed in everything that involves God. So, like you, the very same community where you were problematic, it is the same community where you are preaching the gospel. No, the same community where I was a problem, it is where my local church is. Oh. So I started living the Christian life, ngiphila njengobrother lapha enkonzweni until God promoted me to become a pastor. So i Orangeville, it is where I begin to see my weaknesses, my strong points, to know ukuthi uNkulunkulu ungiphathiseni. So that's where I started proving ukuthi the calling is there. UNkulunkulu ungibizele leyo ndawo. So yeah, that's my point. So everywhere they see my videos on social media. Bayabona, I've got my YouTube channel where I posted my videos, where I go to school every day. Every day. Every day. Uma abantu before they go to work, yeah, I have got my timetable. I've got on Tuesdays I go to clinic. Every Tuesday they know ukuthi or Pastor Nale will be here in the morning. After that, Mondays and Fridays I go to different schools. So on Monday I go to secondary. Fridays I go to two primary schools every week, every day. Then ngina like abantu abadala, abogogo nabomkhulu. Kunama center ayi2, I go there and minister there each and every Wednesday. And then from the other department, it's CWP, I go there and angithatha ispeaker sami esincane nemic, ngiyaya ngiyoshumayela khona. That's the lifestyle that I'm living. Then abantwana abancane, and then on Thursdays ngiya ema-crèchini, different crèches, there are four of them. So I maintain them with the word of God. So I teach them Psalms at the young age. I teach them it is wrong to steal, that at the young age. So lento leyo, it made the parents to support me. Mangina when I say I have a revival, batshela abantwana ukuthi hambani esontweni. When I have a concert, I get a support from the community. So ukuba khona kwami lapha kule to that community, they see me as a blessing, yes. So people who knows you back in the past, bathini manje mase bekubona manje, man of God preaching the gospel? Maybe abanye babo, they were even part of laba babekushaya. Most of them bayahlala phansi nami, bayangibiza abanye. It's a great miracle. Abanye babo uNkulunkulu uyabasebenzisa to help me, and abanye babo uNkulunkulu uyabasebenzisa sometimes ma if I don't have shoes, wafika omunye angibize athi cela sihambe siye eshopeni yokhetha impahla lezo osifunayo, ngisikhethe then ngisithenge. It's baya mangihamba estradeni banginikeza ilift, into ezinjalo. Like they support me, and also others, they bring their children to the church la ngikhona. Abanye, even if I have hosted something, basuka from their place and they come there to the church, yes. So ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye, even namanye ama parents ke, abanye bawo abantwana mhlawumbe abanye, they are not even come to your services. Bayaba nayo into yokucommunicate nawe ke mhlawumbe abanye babazali. Babantwana abafika kuwena? They do communicate with me. Abanye like bangibuza ukuthi, "Hey mfundisi, uza nini etweleni uzosithandazela?" Others, they send me, I've got messages in the phone. Ngithandaza nabo through phone because when I'm in Orangeville, I'm committed and I cannot even go anywhere. So they call me, "Mfundisi, ngicela ukuthi usithandazele." Every problem, they bring every kind of a problem. Then mina into engiyenzayo, I pray with them. That's all. Yes. Uthe une ministry manje eleadayo? Yeah, it's a branch yase Assemblies. Or it's a branch yase Assemblies, not just a separate ministry? Yes. Okay, so isubmita kuyiphi bayibizani konje, anifike kube i-local church, kube yini? So isubmita kuphi yona? Ngisubmita ku it's an angithi sine Northern Free State. So in Northern Free State, nami ngiwela under Northern Free State. So ngisubmita ku Frankfurt. It's a mother church of Oyona mother church yase Free State? Yase Orangeville. Orangeville, I mean. Yes. Okay, so yena ifisayo kakhulu ke emsebenzini kaNkuluNkulu, uNkulunkulu akunikeze wona? Mina into engithandazelayo with all my heart and through mina, like into engiyifunayo, I want to reach njengoba ngithi njengoba ubaba uGumbi wangikhulekela wathi, "My son, you are my last born and uzofika la uNkulunkulu angangifikisanga khona." So my wish is this: I want to go to the whole world. Ngifuna, I don't want lento leyo yokuhlala in one place. Ngifuna ukuba, even if I can get ama sound system, ngiyazi ukuthi okay, I have the sound system, I go all over preaching the gospel. And impilo yami yonke ngifuna ukuthi ngifele kuleli vangeli. Ngifuna ukuthi makuthi uNkulunkulu athi kimi, "Mntwanami, ngicela uye Eastern Cape uyoshumayela khona," I don't want to struggle. Ngifuna ukuhamba ngiye khona. "Mntwanami, ngicela ukuthi uye kuphi kuphi uyenze imvuselelo khona." That is my wish. Anything that God wants me to do, I want to do it. Uma uNkulunkulu athi yale, ngifuna ukuya le. So angifuni ukustopa because lento leyo ukuthi ube emlilweni, nini nuphansi, nini nuphezulu, nini uphansi. So as I have worked out iOrangeville, ngifuna ukuthi uNkulunkulu angisize ukuthi ngizala abanye abantu abazosala kuleyo ndawo baqhubeke ngomsebenzi. Then hence I move to other places, wabona. And then isifiso sami ukuthi uNkulunkulu nami, as time goes on, angincede ukuthi ngigroome other team, the team that I'm ezoba dedicated just like me for the gospel of God. So mina I am ready. Just into inkinga yami ukuthi I lack support, and especially financially in the area where I am. Umsebenzi onguyenzayo, it's a great job, but the economy of that place where I am now is too low. But the standard of my work, bayazi ukuthi hayi, asikusweli. Ndoda, bamangala ukuthi ndoda uzongcwaba ngapha nyaya. Bathi uzosicharge malini ukungcwaba umuntu? Ngithi angicharge umuntu. Mina into engiyifunayo, I want a platform to preach the gospel. Yes. Abafundisi bendawo, like the local pastors, bathini mayebona uNkulunkulu ekusebenzisa kangaka in the area? Ngokukhulumela iqiniso likaNkulunkulu, ama pastors wale region le engingene kuyo, they are so grateful. And umuntu bekame esayidini lami kakhulu, Baba uGumbi. He was the one who was supporting me even if without abafundisi bayazi. So abafundisi bona bayangisupporta, but not kakhulu, but into bayibhekileyo, angithi nje banama looks, bakunezinto abasibhekayo kumfundisi, especially when we are young. So umsebenzi wabo, ukujabula kwabo nje, they mentor me ne, bayangibheka ukuthi, "Okay brother, lana awenzanga kahle, lungisa lapha nalapha." And then that's their work, and so they are so proud to have a young person ane perseverance for izinto zikaNkulunkulu. Ubaba Gumbi uhlangane kanjani naye? Ubaba Gumbi, nami it's a miracle. I don't want to lie. The first day ngiqala ukuhlangana naye, bengingamazi. Le ndoda le icwele inkazimulo kaNkulunkulu, icwele amandla kaNkulunkulu. Ubaba uGumbi ngihlangane naye eVilliers. Yes, wacela abafundisi ukuthi, angithi baye bangibeka kuleyo ndawo before aza eMetsimaholo. So ithe maniqeda ngo-2024, wangibizela eVilliers emhlanganweni wabafundisi. So wangibiza wathi, "Ndoda, ngokuthande," bathi, athi kimi, "Ngiyazi indoda ayithandwa, kodwa wena ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiqala ukubona insizwa encane kanje isinikelela umsebenzi kaNkulunkulu. Ngithi insizwa ziyenza izinto esiphuma endleleni." Wabe sekithi kimi ufuna kuzongibonga ukuthi ngivumile ukuthatha le calling yokuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngisebenzele uNkulunkulu. That time wakhipha iwallet, wangipha 5000. Serious? I nearly cried, ngakhala. In my whole life bengiqala ukuphatha imali enjalo. Ubaba uGumbi, he was so supportive, and since that day ngamgcina until ngisebenza kanzima manje, wangipha that morality. Eish. Ngaze ngathenga isutu le emaroon le engishute ngayo. Ngathenga isutu, ngathenga ispeaker, ngathenga imic enye, ngavula ibhizinisi elincane. So wathi kimi ke, uma abanye badlala efieldini, mina ngingadlali. So until ke ngihlangana naye ngeyi-30 sika March, waza ke wazobona kuleyo ndawo la. Kule msebenzi okhona khona. Yes. Makafika uthini nje masakafika? Uthe kimi, uthe bekafikile, atshela ibandla wathi, "Yo, nguza ngigcwele inyemezi." Athi, "Yo, inhliziyo yami wehlulile." Athi njengoba ngishilo, wathi ngaletha abafundisi abaninzi, bathi bazama kuzoakha ibandla kuleyo ndawo, kodwa since kwafika lo mzalwane lonana, akabheka manje ibandla ligcwele indlu. Yo. So he was so happy. Even that time wangithembisa ukuthi, "Mntwanami, ngifuna ukuthi ngizokushadisa." Athi, "Mina ngihambi nabafundisi abangashadanga." So until ke uNkulunkulu wamkhumbula Baba uGumbi. So I remember we went there ekhaya, sayoduduza khona. Then until ngaye Standerton ku memorial service, until his burial I was there. Yebo. Wena kwakushaya kanjani ukudlula kwakhe emhlabeni? Yo, ukungishaya like into eyangithinta, kuye kwabuya yonke into ayikhulumile kimi. Kwabuya. Ngalesikhathi angibeka izandla, wathi kimi, "Ngithandazela igcobo phezu kwakho, uzofika la ngafika ngakhona." Kwaba nesibopho enhliziyweni zami ukuthi fanele ngivese lokhu baba angitshele kona ukuthi ngihambe, ngingadlali ensindisweni, ngihambe yonke indawo ngishumayela ivangeli. So every time mangibuka ithombe zakhe, mangibuka ama-sermons wakhe, ngibona ngathi akashonanga, ngibona ephila. So to his death, to me it's a great motivation ukuthi ngifuna ukufana naye. Uma ubaba uGumbi akwazile ukuhlala kuNkulunkulu until the end, ngalesikhathi leso ngibona kugcwele yonke indawo, the way lo muntu lo beka humble ngakhona, the way ubaba uGumbi anenhliziyo yokusithoba, kuthi nje mawunaye ngathi uthanda wena uyi-one kuye, you understand? And kanti ubaba uGumbi unabantu abaninzi abalapha enhliziyweni yakhe. So and akanandaba nokuthi ovele on which background, akamfuni ukubona umuntu okhonza uNkulunkulu ahlupheka, akayifuni lento leyo. And uthanda abantu abasha abashumala ivangeli, uthanda abantu abasidele. And into eyamshoka ukuthi ngifike kule ndawo and the place ngokwayo it was not well developed, but ithe makafika wathola isonto lilihle kakhulu, he was so impressed. Eish. He was so happy, wahluleka nje, inhliziyo yakhe yahluleka. Eish. Because every time when I am doing something, uzongibuza ukuthi ngidingani, then he will make all means ukuthi ufake isandla sakhe. And ubaba uGumbi is a cheerful giver. Uyanikela. And yo, ay, ukuthi nje ngiyahluleka mangikhuluma ngaye. Yeah, so that's into esalele kimi enhliziyweni yami ukuthi to fulfill lawa amagama omgcotshwa kaNkuluNkulu awakhulumile phezu kwami. Yeah, so after kuthi angibeke izandla, everything changed. Leyo ndawo yonke, the councillor of the place and uNkulunkulu wa-raise nje ama destiny helper. Isonto lele lase Assemblies of God is the laduma ngami laphaya. Ngale. Ngale ngokushumayela ivangeli. I-Assemblies, mawungafika laphaya wathi, "Sicela umfundisi Nale," waya kumntwana omncane wathi, "Sicela umfundisi Nale," they know, bayamazi ukuthi uhlalaphi, bayamazi ukuthi unjani, bayamazi ukuthi lo muntu lo uthanda abantwana. So after ukukhulekelwa kwababa uGumbi, kushintshe into ezininzi empilweni yami, lot of things. So I'm so thankful, ngiyabonga. Ngifuna ukubuyisa emuva kancane before sizoya ngasekugcineni. Khona into eshilo ukuthi wafika washaya i-community, waye esibhedlela during isikhathi leso ungakasindiswa. Mawubuya futhi yaphinde yakushaya futhi. Kwase kwenze njani mase iphinde ikushaya futhi? They heard ukuthi I have survived. Oh. So baye bangithengela abantu. Oh. I remember ithi mabangithengela abantu, bathi laba bantu bafikile bafunana ne-address yami. So ekithi ubaba wami bambiza umzede because is a ZCC. Then bangena kwi-indawo endaweni e-wrong. So khona omunye umama wase-Northwest ngathi bekathumele abantu abathi bazongithatha bayongidubula, wabo. So a great miracle that happened, abazange bathole la ngihlala khona. Kodwa mina bangithola. Ithe mabangithola bathi bayongibulala. Omunye ubaba bekakhuluma isiTsonga, so kanti isiTsonga ngiyasizwa. Wathi angeke akwazi ukungibulala esuba bacela ukuthi bamthengele utshwala. Waphuza, ithe makaphuza ngathandaza emotweni futhi bangibuza ukuthi ngikhuluma ngingedwa na, ngithi a ngiloko ngiyathandaza. Okay, bathi, "Oh, uyathandaza?" Ngithi yebo. Bathi thandaza ke, isuku lakho lokugcina namhlanje. So bangena egaraji bayothela ipetroli ke, ngaqhubeka ngathandaza. All of the sudden babuyela, ilanguage yabo yashintsha, bathi lo muntu lo ulimele, ufaka ama-herbs, so abantu bazothi sithathe i-advantage masimele ukuthi abe right. And then bangiphindisele ekhaya. Mabangiphindisele ekhaya and then after few weeks ngashawa futhi. So mabase bangishaya, ngashawela eFinetown. Ngashawa, my condition was very bad. Mawubheka incwadi yami, bebathe mina I've got brain damage, crushed bones, umzimba wami wonke bowulimele. So ukurecover kwami, ngirecover ekhaya, so I've got wounds everywhere. Nalapha emlenzeni wami I've got wounds, very strong wounds. So uNkulunkulu wangilapha ke, that's where I got survived. Ngasurvive just like that. Even today when I walk in that community, they cannot even harm me, bayangibulisa. Wazi into le engizokuprovela yona, the thing that made God to protect me like this, ngiye ngathi uJesu ungifele, and if uJesu ufele izono zami, why am I still suffering for my sins? So ngathi uNkulunkulu, it's in one of my prayers, ngathi, "God, proof lento le yensindiso ukuthi there is forgiveness of sins." Then what God told me, how did I survive? God told me, "My son, go and confess to each and every person oye wamenza kabi and ask forgiveness." Because when you read in the book of Mark chapter 11 verse 25, it says that if you stand up and pray, please forgive umuntu oye wakwenza kabi or go and ask forgiveness, then uNkulunkulu uzokuxolela. So the great secret of mine is confession. I went to confess kwabanye abantu, abanye they got angry, abanye they told me ukuthi bona they are not Jesus, they won't forgive me. Abanye uNkulunkulu wathi wena umsebenzi wakho hamba uyoxolisa, ukuthi i-treatment yabo ngizodila nabo, go and ask forgiveness. Then after that, that's where I got redemption. So when people look at me now, the light that is within me, they are no longer seeing the old person, sebabona umuntu omusha. Yini budayisa ama-drugs or buthi uma udla ama-drugs bumosha emphakathini? I was not selling drugs. I was smoking drugs. Ukubhema kwami ama-drugs ilento leyo yokushiwa umama wami, like not ukuthi ushonile, ukhona, but she abandoned the family because of the struggle. Then wahamba wathi uyosebenza. So till today, since umama hamba, then mina ngahamba ngayohlala eRhodes. So bengumuntu lo abantwana laba basikhulisayo, ngiphila ngamagadini, ngiclean amajareti, into ezinjalo, until I felt ngingaswela uthando, ukuthandwa. Wazi even if the part of your families abakuthandi, but that love, lolu thando lomzali uyalidinga in your life. So that space came to me. I know where my father is, but I cannot reach towards my father. Impilo yami isaphazekile. It's in disorder. So I met another girl, omunye untombazana waye wanginceda at the time ngigwazwe abangani bami, baye bangigwaza ekhanda. And then le ntombazana le yanginceda, yangisa esibhedlela. Then ngaqalela lapha kuba nothando kule ntombazana. So without knowing ukuthi this girl is using drugs. So ngahlala naye ngoba bengihlala to the back rooms. So le ntombazana le, ukuhlala kwami nayo, bekasiphilela nje ilife le bekayiphila. So umuntu lo bekazwana naye, umuntu bekadayisa ama drugs. So mina ngamtshela ukuthi angibhemi, angiphuzi, I'm just living my life, this is how I survive, ngiphila ngama gardens, ngiphila ngaloko, ngiphila ngaloko. So mina I was right with the community. Abantu bebangithanda because bengumuntu othanda ukusebenza kakhulu. So le ntombazana le bekana she lacked patience. Wangitshela wathi kimi yena uyabhoreka ukuhlala nami kuphela, so that's why she's always out. So ngithi, "Okay, if you are always out, ukuphi?" Athi, "Ngiyabhema." "Ubhemani?" "Hayi, ithaye," uyibiza ngegama le elinye. So alright, lento le imalini? Wathi, "R50." Ngathi, "Hayi, ngizokuthengela, hlala ekhaya." So I worked hard every day, bengimthengela amabheka ayi-3, 150 per day. Kufanele athole nedaha nento zokubhema, ngapha ukudla, each and every day. So I was working, every cent bengiyithola ibephelela lapha until I got influenced by her ukuthi ngizwe injani, ngabhema naye because wathi wabhoreka even if ahlala endlini, but she cannot smoke alone until angifundisa lento le. So until ke ngaqalela ukubhema le drug le bathi inyaope. Ya, ngayazi ngaye, yabo. So ngaqala ke ngatshontshela abantu bengibasebenzela. I got dishonest from there. I was working at your yard, nini, something is missing and mina niyangithemba, uyabona. I started kanjalo because most of abantu aba-dangerous, abantu abakusebenzelayo, they know everything about you, they know ukuthi ubuya ngesikhathi bani. I started living that life, live in the light, live in the dark, until impilo yami imosheka, you see. So but thank God, by the grace of God, ukuthi from all my journey, from all the experiences that I went through, I'm able to help others, to show them ukuthi there is a way out. Sure, yeah, ne. Yes, so umuntu makathi, "Hayi, ama-drugs akayekeki," I prove them, I give them a testimony. And i-testimony yami ikhalisa abazali abaninzi. Lot of parents, they wish to have a child like me. Ish, my brother. Yabo. Ish. So mina I have a solution ukuthi umuntu nje asidedicate impilo yakhe full time kuNkulunkulu, then that's all that is the end of the story. Oh, this is beautiful, bazalwane. This is beautiful. This is awesome. Kakhulu. But nje my last question, kufila kanjani kuwena ukubona i-youth isema-drugsini? Kuwena nje kukuthinta njani wena kulokho since when you've been there? Yo, mina every time I saw ukuthi I have this ability, I go to them. Mangibona khona omunye umfana eVereeniging, ngamlanda naye. I think I did that to a lot of people and ngiya affecteka because when I see those people, I see myself. Khona omunye umfana ngamlanda, ngakhuluma naye, ngamtshela, wangibona with a beautiful attire. I once told that person my story ukuthi nami bengiphila njengawe. That person bayakhala, they cry, bakhipha their own tears, and into engithintayo ukuthi I feel sengathi I can have a home for those people. Ngabalanda, not ukuthi ngibathengele impahla. Abantu abaninzi, they don't know ukuthi ukunceda umuntu akusumthengela impahla. It's not ukuthi umthengele ukudla. You are not helping that person, but umuntu lo udinga uthando. Umthande and umtreat njengabanye abantu. So and mina my aim ukuthi I'm targeting these people, laba bathi ama street kid, laba abathi abantwana bahlulile, bayeke isikolo, abantwana laba bathi they've got no future, base they have given up. Ngifuna like abantu abanjalo and I can be their hope ukuthi mina ngandlula kanjani, how many steps engisithathile ukuthi ngifike lapho, because ukutransforma ngomuntu, it's a process. It takes more than years, it takes your time, and laba I feel ukuthi ngathi ngathola isikhathi nabantu abasha, ngathola ama-platform, ngabuilda ama-team, abanye ngabafundisa umsebenzi, abanye I can give them my skills enginazo, uyabona. So especially I've got a business engiyibiza a certificate sika Chosen Generation. Ngasivula special last month, November, on 22 November I hosted a talent show. I was the first person e-Orangeville all these years. Mangibabuza bathi icineni lento le, bathi le in 2022, iqine kudala. So I made a competition. I went to identify laba abantu abanema talent. So lento le, it gave me direction. Bangitshela bathi lo muntu lo phemayo, sure, that person is very talented. Ngahamba ngakhuluma naye, so ngambonisa the advantages ukuthi impilo yakhe ingagucuka kanjani. Mark my words, the very same people laba basokolisayo, they were the first people who got registered in that talent show. So the event, abantwana abancane, young people, they were there, they were watching those people bajiva, baperforma, and it was a lot. So for mina, I want to help them. I'm available as their destiny helper, to have their time to help them to develop into ezinjalo. So as long uNkulunkulu anganceda ngathola abantu abazongisponsorisha, are people who engizobabonisa ama-idea ami ukuthi okay, this is what I have done and this is are the results. Ngicela ukuthi if I have a vision, nina le vision leyo bayayithatha, bayisupporta, uyabona. If I want to do this for young people, ngithola abantu abazonceda and then I develop that. So it will be I will heal in my soul, yes. Wow, my brother, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe mani. Kakhulu. Thank you so much for coming into a public space like this to share about your journey and to share about the relationship you have with God, about your life of your past. You see, I used to say sometimes uNkulunkulu usifaka kuma situations kanti is creating a sermon for someone. So you are a sermon yourself. You are preaching to someone, sharing about your story. There is a message in it. You are preaching to someone. There is someone who's receiving that hope at home. There is someone ekhaya othola ithemba elithile. But I feel in my spirit ukuthi before we even close, can you just pray? Ngiyazi ukuthi sibuka nangabazali emakhaya having kids who are problematic emakhaya. You see umzali azibuza ukuthi yini engiyenzile, because ngimnikeza konke akudingayo, but ushintshile waba yenye into. Abanye babo uthola ukuthi mhlambe abanawo ubaba along the way, so gcina manje sefuna ukucompensate lento yokungabi nawo ubaba ngama drugs, njalo njalo. But abanye banabo bonke and bathola zonke izinto, kodwa nje along the way umuntu ajike, umntwana abe problem ekhaya, njalo njalo. Maybe before we close, can you just pray for abantwana nabazali emakhaya who are having similar problem, but only to find ukuthi there is nothing that they've contributed kulawo ma-situations akanjalo? Okay, thank you so much. Can we close our eyes? Father, in the name of Jesus, Lord. You are great, you are powerful. Oh Jesus. There is no God like you. You are the most supreme God. Yes, Lord. You are the most high God. Father, we humble ourselves and we thank you, Lord, for granting us this opportunity. Yes, Lord. Here, my Lord, I represent my prayer request, oh Lord, In the name to of each Jesus. And every parent that is feeling lost. That, my God, I pray, my Father, let your hand begin to reach the hearts The name of the of Jesus. parents. Heavenly Father, I pray that, my Lord, reveal a purpose that, oh Lord, that they should serve. Remember, my Lord, as Samson, when he was born, he was a Nazareth. You revealed to the parents of Samson how they should raise a child, because a child is a chosen person. Father, I pray that help those that who are deep in drugs, those, my Lord, that who are deep into darkness, those, my Lord, who have given up, others, my Lord, they want to commit suicide, they want to drink an alcohol to abuse themselves because they don't know their purpose. Heavenly Father, reveal yourself unto them, O Lord. Reveal your face and begin to bring an anointing that breaks every yoke of the devil, the anointing that paralyzes the demon of the drugs. Heavenly Father, we pray for deliverance in South Africa. We pray for deliverance in the whole continent. We pray, my Father, into the homeless homes, oh God, the people that they have left their home because of lacking of peace, lacking of love, oh God. Be their Father. Heavenly Father, locate the children that they need help, oh God. Modimo wa ka lokileng, o re Tafita, ke laletsa mahlo a ka dithabeng, thuso ya ka e tla tswa kae? E tla tswa ho Jehova ya entseng mahodimo le mafatshe. Modimo wa ka ya lokileng, e ba thuso ho ba hlokang thuso. Father, we thank you, Lord. We thank you, Lord, for deliverance. We thank you, Lord, for touching the nations. We thank you, Lord, for the people who are searching for help, that they have found their help. In Jesus' mighty name, we thank you, Lord. Amen. Amen. Brother, thank you so much. Nabafuna ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Bangathola ama number wami we WhatsApp ku 071 342 3053, then bazokwazi, and then ku Facebook nguTebogo Nale, then ku YouTube channel is Tebogo Nale. Tebogo Nale. Teboho. Tebogo. With H. With H ekugcineni. Amen. Bazalwane, siyabonga kakhulu. Thank you so much for your time and siyabonga kakhulu, bafowethu. Ngicela ukuthi sibonane laphana eSoweto ngomhla ka-31 January, uma inkosi sasigcinile, 31 January 2026, laphana eSoweto eMeadowlands, eZone 6, inside the school, Inkonjane Primary School. Inkonjane, noma nje on your Google Map, it's either you are driving or you are using i-Bolt, just type Inkonjane Primary School from 31, I mean, it's a one day service, 31 January from 10 a.m. kuyoze kuyoba ntambama. Ngiyacela ukuthi sibonane khona laphana eSoweto, Zone 6, eMeadowlands. Sobe sinayo umpostoli SV Nxumalo from Pietermaritzburg. Apostle TP Ndaba from Katlehong, Umfundisi Mbatha from Soweto. Siyobe sikhona ke sonke mfowethu. uNkulunkulu anigcine ke, anibusise, size sibonane nange-episode yethu elandelayo. Amen. Amen. Siyabonga. Okay.